Ka 11 tarik uni u bnai da man ko ka sngi wow sah kynmoo ya ki khon ka Seiñ Raij Chnong Chamcham Raij Tuber, heiwa u Montri ka chnat bhalang namo ka Social Welfare, u wa man leh u MLA ka thaiñ da wan wai u ya ka khnap Thangbru, Kambel Chulai Eco Friendly Crematorium, chirup wa u MDC ka Tuber u Laski Rymbai kam u symbud kongsan, hei emlang u MDC ka Rymbai Khliehriat Fineness Bareh, u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing wa kiwi. Kani ka khnap Thangbru da chna ha lum Thangbru ka chnong, heiwa ya ka yalang wai da pynlai da u Pilin Dkhar, u wa man u chairman ka Seiñ Raij, wei da yoh ya i kyntien ngooh blai na u Nit Dkhar, u wa man u waheh ka Seiñ Raij. U S Phawa, u wa man u secretary ka Seiñ Raij, da khana u wa ha u 2015 da yoh bor na ka Seiñ Raij Jowai yow chna ya kani ka khnap Thangbru, wei da thooh lad na ki chnat khloo wow pan yarap na ka sorkar, wei da lai noh cha Shillong, heiwa da phah ki wow yachem wa kiwa mihkhmat. Ha u 14 March 2021 ka chnat da pynheh ko ya i dor chna, estimate, heiwa da yachem wa ki, tangwa ym em man kam hi wot, wei ha u Naikhynde 2021 da lai yachem ya u MLA ka thaiñ u Kyrmen Shylla ha Shillong, heiwa da khana u wa da leh u yeiwa emkaam neiliang yong oo, wei ki kot ki sla da lai ki chaphrang cha ka chnat sorkar. Wei hadien katto katni por da yoh ya ka work order na u MLA wa ka sorkar ha i lut wa 33 lak tam, wei da pyndep yei kreh du hapoh ynru bnai donhi. Kamjooh leh da e khublei u ya ki waheh ka Seiñ Raij wa ya u Kyrmen Shylla hajrong ini. Da pyntip leh wa u Kyrmen Shylla da e yarap u 2 lak wow chna ya ki moo pynyeiñ, moo tymmoh hapoh ka chnong. U Puramon Kynjing hawa e yei klam da ong u, wa i yoh ya kani ka khnap Thangbru man ko i burom wa khroo, wei i em kani ka yung daw pynsuk ko ya ki paidbah, khamtam heipor wa em u slap. Da ong u wa i ye u chna ya kani ka thaw da wanrah ko yei suk ya ki bru, kamjooh wow yada ya ka rymaw. U Kyrmen Shylla hawa e yei klam da kynmoo u yei por wa wan ki waheh cha oo wow pan yarap, wow chna ya kani ka khnap Thangbru, heiwa oo leh da sñiawkhia u yeini i kam. Da ong u wa da sñiaw u ya yaroh na kiwa klam ha kani ka sngi, tangwa da ong u wa ini toh i kamram yong phi ki bru, kamjooh i kamram yong oo wow e yeiwa emkaam ki paidbah. Chooh chooh da ong u wa kani ka scheme wow chna ya kani ka khnap Thangbru toh lyngba ka CMSDF, wei neiliang u Montri Rangbah leh da pdiang u yeini, wei da yoh ya kani ka scheme. Da ong u leh wa mynda poi i por wow pyllait u chna ya u sarok na Sken Pyrsit cha Sanchnong, heitæ i por daw man u wa hun mynsiem, wei da khoh u leh ya ki katto katni ki kam pynroi wa kwah u wow wanrah ha ka thaiñ, ya kawa kynthup leh ya ka CHC. Da ong u wa emkaam wow burom kylliang ya iwi na iwi, wei ngait skhem u wa i em kani ka khnap Thangbru daw pynsuk ko ya ki manyung, khamtam ha i lut ki dieñ wa i por. U Kyrmen da sñiawkmen u wa em ki khon ka Niamtre hadooh katni wa pynneh pynsah ya ki riam ki bait wa ki moo pynyeiñ. Da yoh leh i klam na u waheh chnong u C Dkhar, u President ka Seiñ Raij Tuber u H Phawa, u K Sympli, u MDC ka Khliehriat u Finelyness Bareh, u MDC ka Tuber u L Rymbai wa kiwi kiwi. Da pynphuh pynpheiñ ya kani ka sngi da i rwai na ki khon ka Seiñ Raij Chnong Chamcham. Paralok, khamtam kiwa da klam hachwa yong nga, ya ka yi wa MLA da leh u, hynrei nga u ong i phi, kini waroh toh ka hok ka bynta wa phi toh u yoh phi. Em i por, lada i phah i ya unu unu u paralok lane u khynnah, ong i dei me lai li thooh i ya ka um. Hynrei lada toh u khynnah wa man, wym ye u leh ya katæ ka kam, lai dep lai hadien wan biang cha nga cha phi, ong ym ye u yoh ya katæ, lane ym ye, ym em um, lane kano kano ka daw ye u pynyoo ya phi. Hynrei lada toh ni hi u bru wa em katæ ka mynsiem wow e skhet ya phi ka jingyarap, lane katæ ka um wa pan phi, u lai u lada yoh u kchu ym em, thylli u um leh, kamnu leh u, lai li thooh u, da wi tæ wan u kchu, lane pra marjan heinu em um, khnang yow yoh phi u dih. Katæ toh wa emkaam ya ki nongmihkhmat ki yong i leh, u em ki ka mynsiem. Lada yoh ki ym em ha ka plan A, li thooh da ka plan B, plan C ter ter, khnang wa kitu kiwa emkaam yow yoh ki ka jingmyntoi. Sakhiat ya kani ka scheme leh, ym ye u len ya tæ, i leh wa scheme slem, ki waheh u yoh ya ka hadooh ynru ynñiaw snem. Ka daw toh man ko thik kam katæ wa phah li thooh um i ya utæ u khynnah, lane ya utæ u bru emkaam, hynrei ym em um ha utæ u kchu. Tæ mynda ym em, wan thylli. 4 snem, 5 snem, 6 snem, 7 snem, hadooh u poi por ka jingyoh. Pyrchang u lai da ka MLA scheme. Kani ka scheme da heh bha ko, ymtoh kawa suk, neibhah 64, 65 tylli ki chnong wa ki MLA u e ki da ka MLA scheme, man kawa tight bha. Hynrei manda lai li thooh phi, em ki source cha kdong cha rud. heitæ bynta chiam i da kani ki CMSDF. Kani toh ka scheme kawa boon sien kam ki nongmihkhmat yoh ki ha ka jingyamaya. Nga i leh jooh ong bha ya ki paralok, kano kano ka jingeh ka yong iwa em i, lada em i da ka jingmaya, da ka mynsien u krehlang, waroh jop i. Kani ka scheme thik man ko kamtæ. U Chief Minister wa em burom, da ka jingsñiaw maya ka yong u, bad kamjooh leh da katæ ka jingsñiawthooh jingmut, da e u wa sanction ya kini ki le tylli ki scheme. Hadooh wa poi u pud, em ka tut ka por wa yoh i 1 klur tam yoh i na ka jooh ka scheme. Wa waroh waroh ki MLA lane ki minister hapoh yong kani ka MDA sorkar ym pu jooh yoh ki mynnu mynnu ya kani ka scheme hadooh wa poi 1 klur tam. Ya ka PHC ha ka Rynso, katæ toh ka sngi wa nga u ong o, da ye o u leh bha kattu katni ya ka thaiñ San Chnong. Kini ki le tylli ki project wa katkam kattæ wa yoh dawa bha o, bad i leh waroh kamjooh yoh dawa bha i u yoh i. Ha ka jinglai luti yong nga, da ka jingyasoh kti lang ka yong phi, yoh da jan bha, hynrei ka por tbian ko. Neitæ daw booh ka jingkyrpad ya phi paralok wa maya. To sñiawbha e chooh ya nga ka lad ka luti yow lai chakhmat. Kini ki luti wa da pruid dak i, ngait skhem da ka jingmaya ka yong phi. Nga nud bha ong, ym duh jingkyrmen iwa ha kani ka term wa dang wan, da ka jingyah luti, da ka jingkyrkhu yong u Blai, wa ka jingdawa ka yong phi, u poi cha ka thong ka jingjop. Kawa sñiawsuk bha ong ne ka sngi, hei jingyatoh wa kani ka tnat Thangbru, wa i boon sien ka jinglong jingman yong i, chitom bha i u burom, wat pra wa im leh. I hawa yoo yoo lok, wa dap wa biang o kamnu jooh ong i. Katai, yi wa leh o, mih ki jingkylli, leh phaw jait ha jingmut jingpyrkhat yong i. Yi wa leh o tai, kamnu malik o, i leh malik o. Lane i leh dap biang o. Boon sien pyrkhat iwa kamnu leh o yow duh nga yow malik o. Katæ toh duna bha ka jingburom ka liang i, pra wa im. Hynrei sñiawsuk u ong, wa da ka jinghikai yong ki longchwa manchwa, wa i hadooh ne ka sngi, dang neh katæ ka riti dustur ka jinghikai ki longchwa i, wa i u burom i, wat ya ka met kawa yap. Kita ki longchwa manchwa ki da bam kwai ha dwar u Blai, burom i ki. Neitæ daw, yow pynkhooid, yow pynbha pynmiat, yow leh ka niam ka rukom, introduce lane pynpsiah i ya kini ki tnat Thangbru, booh i ya kitæ ki mutleiñ mutmoh, ha kawa u pynyoo i ka burom ya kitai kiwa da bam kwai cha dwar yong u Blai. Nga yaroh ya ka jingstad yong phi, ki waheh yong ka Seiñraij, bad kamjooh waroh lang. Ngait skhem o kam u pynyoo phi ka burom i ya kini kiwa khlad na kani ka pyrthai. Ngait iwa i u em chooh ka mynsien u ya burom ka liang i, pra wa i im leh. Ya katæ ngam em duh jingkyrmen o, yoo skhet o phi kam ki khon yong kani ka chnong bad yong kani ka thaiñ, em phi katæ ka mynsien maya sa ya ka liang iwi ya iwi.